Vamos a grabar al pibito roncando. Te tienes que escuchar el ronquido importante. El chino comello. Como ronca. En todo su esplendor. Bebeta. Bebeta. Ella, despiértate ya, chiquillo. Pero pequeña. Se te ve de la beta. Esto va para el YouTube. Pero tú te ves de la beta, te ves tu jodido que hace chiquillo, vas a entrenar allá, se ve. ¡Bebeta! Esto está truncado. Hay mucha trance. Está strong in the night. Violencia. El golpe. Mal. El golpe mal. Javi, un vídeo de YouTube para YouTube roncando otro. ¿Ya sabes de quién te lo dice? Yo no ronco, chiquillo. Ya lo veo colgado. Ya lo veo. Ha quedado grabado lo que ha dicho, yo no ronco. Está grabado. En verdad no es un ronquido, es una respiración fuerte.